Wel, am fore braf yw i yma ynghylch y gwartheg ac ni'n dechrau'n gynnar heddi efo'r dosbarthiadau i'r gwartheg godro'r Heffrod Ifanc sydd fewn gyntaf. A sôn am bethau ifanc, Dafydd Jones o Ddimbych sydd Dafydd gwmni siwr wyt ti. Diolch fawr. A Nia Llywelyn o Hwlffordd. Croeso i tithe hefyd, Nia. Rhyfedd i'r ddau ohonoch chi mewn ffordd i beidio bod yna'n cystadlu chi yma ar ochr y cae fel petai, Nia. Ie, dwi'n bod. Dwi'n meddwl ni'n hapusach lle mewn yn arwen. Wedi cael cryn lwyddiant yma dros y blynyddoedd a yn amryw o sioe, ynddo? O, ni bod yn llwyddiannus iawn dros y blynyddoedd diwetha. Ni wedi ennill ar 2 jersey yn y National Jersey Show, ar fam a'r ferch, so ni bod yn lwcus iawn i magu teulu da o Hazelnut. So. Riverside jerseys? Riverside jerseys, ie. A Holsteins da chi hefyd? Holsteins, ie, Claby Holsteins a Riverside jerseys, wedyn, ie. A Dafydd, bachan Holstein wyt ti, ie? Ie, mwynhau bridio a dangos. A wedi ennill fan hyn yn 2018, dwi'n deall yn arwen? Ie, nes i ddod yn is-ben campwr yr young handlers maen nhw'n galw fo'n de. Ie, yn union. So, ie, mwynhau. A sut mae'r canu mynd ati, achos y cariad mawr yw canu. Ti'n Llundain ar hyn o bryd, Dafydd, siw mae'n mynd ati fyny? Ynddi, da iawn, diolch. Ie, di penderfynu mynd lawr y trywydd canu am wan. Felly, dal yn Llundain yn astudio a digon i wneud, ond yn dal i fwynhau dod adres y ffarm hefyd. Wyt ti'n canu, Nia? Sa'n melig sy'ch chi glywed fi'n canu. Falle gen i rhyw... Na, sa'n melig. Falle gen i top seed y Dafydd. Ond i ni yma i fwynhau'r rhai o'r dosbarthiadau cyntaf yma heddi, boes yr Heffrod Ifanc. Nia, sonia chydig bach am bwysigrwydd y dosbarthiadau yma i'r diwydiant ac i'r sioe te gyffredinol y gweud y gwir. Ie, mae'n bwysig iawn. Chi'n gweld, mae llawer o'r ifanc yn arwen ar y maiden Heifers. Mae sawl un ma o dros y wlad i gyd, a maen nhw'n dda iawn i wedi gwir. Bob un o'n nhw, mae'n job i dewis un o'n nhw wedi ennill, maen nhw gyd yn dda. Y beirniad yw Mr Andrew Dennison, fferm Skills Park yng Nghymru a Dafydd. Am be mae beirniad yn chwilio mewn dosbarth o wartheg ifenc fel hyn, achos pan mae'n dod i wartheg godro, chi'n chwilio am rhyw sydd yn cario ar llath y dda, a lot o lath, ond yw'r rhain eto ddim wedi cael y cyfle i fagis, felly beth yw gofynion dosbarth fel hyn a cystadleuaeth fel hyn? Ie, maen nhw'n edrych am y potensial yn yr anifel, ond hefyd mae rhaid iddi fod yn anifel cywir yr oedran yma. Mae eisiau bod yn dda yn y ramp ac efo coesau cywir, achos dyna sy'n mynd i ddatblygu wrth iddi gael llo arall, llo cyntaf. So, just eisiau'r potensial ond y cywirdeb hefyd. A lot o'r gwynebau sydd yma'n arwen, fyddi di'n nabod rhan fwy ohonyn nhw, dwi'n siŵr, Dafydd, byddi wedi dod â'i traws nhw yn y cylchoedd cystadlu yma? Do, wedi dod â draws dipyn ohonyn nhw, ac neis gweld pawb allan yma'n arddangos eto heddiw. Os na ambell i Heffer wedi dal eich llygad chi yn barod, Nia? Mae sawl un mae nhw gyd yn weddol neis i wedi gwir i fe. A hon yn Heffer neis, chi fi'n wylon i fyna nawr ma'n... Hwna'n glamp o Heffer, yn dwi? Dwi'n meddwl i fi mynd yn Tomlinson, dwi'n credu un trigybu lle yw hon, mae hon yn neis iawn. Fframin dar hwnna, yn does? Oes, hwnna di'r Heffer hynna yn y dosbarth. Di gen i mis Chwefror y llynedd. Dipyn o bwer yn yr Heffer hynna. I've stepped in at the last minute to judge here today the dairy shorthorn section. Ac ni'n gweld wedyn y beirniad yn mynd drwyddyn nhw fesu lun. Ni'n gweld rhif 3 yn dyrheibio ni fan hyn nawr. Mae hon yn Heffer fach neis iawn wedyn, dwi'n Nia? Odi, mae'n Heffer neis iawn. Mae digon o cryfder a power yn ei. Mae'n un balanced iawn. Mae wedi cael ei tynnu mewn yn gynta fyna. Mae'n aner neis iawn i wedi gwir. Mae popeth yn yr ein man. Dafydd, benedio hwnna? Ynddi, mae'n Heffer digon o steil, digon o gryfder. Ac ynddi, mae'n weld yn Heffer gywir iawn. Starlet Ray, dwi'n meddwl, yw i enwi. Just dros y flwydd oed mae rhyw 15 mis ffordd na dwi'n meddwl yw un dyfer yn o bryd. Ie, a hon oedd o Kevin a Sian Ricard. Mae'n Heffer neis iawn. Mae'n bwysig bod nhw'n iawn ar eu trad oedran yma, ac yn symud yn... Odi, mae'n bwysig iawn. Mae rhaid nhw bod i cerddir. Mae rhaid bod y lluniau yn man reid, mae rhaid nhw fod lle cerddir yn dda. Os maen nhw'n mas i pori yn y parc, mae eisiau nhw fod lle cerddir, mae hwnna'n bwysig iawn. A mae'n neis gweld gymaint o wartheg yma bore yma fyd yn y dosbarthiadau cyntaf yma, achos i ni gyd yn gwybod am y trafferthion dic iau sydd yn y diwydiant biff a godro a llaeth ar hyn o bryd. Mae'n
broblem enfawr yn dweud ni, ac wyt ti'n gwybod... Mae ni ffili ar y funud dangos yma lenni, achos ni lawr a TB. Ni just mynd heartbreaking, really, chi'n modd, bod ni ffili dod, ni'n colli da, ni di magu yn blynydde, a mae'r sefyllfa, chi'n modd, digon trist, digon yn cael ei wneud, chi'n modd, i ddod o'r ben ar TB. Ar y funud ni'n ffili dangos, Mae'n ofid enfawr. Odi, mae'n colli lot o gwsg i weid y gwir. Bob tro ni'n cael test, chi'n modd, cyn darllen y test, mae'n very stressful i weid y gwir. Odi. I chi ac i'r anifeiliaid hefyd yn dweud? Odi, chi'n modd ni'n magu nhw, a wedyn chi'n apti colli nhw, chi'n modd, mynd effeithiol i gyd fel teulu i weid y gwir, chi'n modd. A dyna mwyn ni, Dafydd, pan wedi mor bwysig bod ni'n dod i'r sioe yma, cyfle falle i gwrdd â pobl, siarad am rhywbeth gwahanol a codi calon falle, yn dyfe? Ynddi, mae pawb gen i stori ac bwysig i bawb cael. Siarad efo'i gilydd a cryfder mewn niferoedd. Yn union. Ond cystadlu da iawn yma bore yma, a mwy o cystadlu ddod yn adranne'r gwartheg godro, felly dowch na lato ni. Croeso nhw lato ni ddosbarth cynta yr Heffrod Holstein bore yma ynghylch y gwartheg. David Jones, sydd Dafi'n gwmnio hyd, a Nia Llywelyn. Nia Llywelyn o Hwlffordd a David o Gyffiniau Dimbych yn fyna. Dosbarth cystadleuol iawn fan hyn, Nia, y beirniad Andrew Dennison, di gofyn nhw gerdded unwaith eto. Rhif 3 sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd. Be fydd yn digwydd nesaf nawr? Wel, mae'n cael nhw gerdded i gyd unwaith eto, cael good look ar nhw, a wedyn bydd e'n penderfynu wedyn a pwlo'r un mae'n meddwl mewn i gynta, a wedyn, just cael un look ar nhw unwaith to i wedi gwir. Neu siŵr bod e'n penderfynu ffwrdd. Mae'r Heffrod i gyd yn rhai da, ti'n bod yn dyn nhw yn y dosbarth yma, ma' na rhywbeth reit special am y ddwy na sy'n y safle cyntaf yn does. A mwyn i, mae rhoi drannau plaid nhw hefyd, mae'n jyst chydig bach o fusoedd yn hun, sy'n ei gwahaniaeth ar y pwynt yma ni bywyd nhw'n dyfed, David? Ynddi, mae nhw tu ar Heffrod hynna yn y dosbarth, maen nhw'n dangos yna yn y cryfder, a'r hyd sy'n yn y corff. A mae weld wedi sticio efo'i benderfyniad ar hyn o bryd. Rhif 3 yn gyntaf, yn Kevin Rickard ac yn ail mae rhif 2 sef Churchville Chief Ambrosia gan Richard Thomas, a mae hon dwi'n meddwl yn hefyd yn eiddo i Simon Davies, Castell Hyfryd hefyd. Wi yn dwlu ar yr enwau sydd allu ar y gwartheg yma. Mae wedi newid i feddwl fyd do. Rhif 2 wedi dod i'r blaen ar y pwynt yma. Maen nhw ddwy debyg iawn, Ia. Ori, maen nhw'n doi'n debyg i weid y gwir, sim lot rwyntyn nhw, maen nhw'n doi'n, chi'n modd, digon o power a balance reit drwy nhw, chi'n modd, so sim lot rwyntyn nhw i weid y gwir. Felly bod yr un wen ma'n lle cerdded bach yn well na'r ail un i weid y gwir, ond na, dim lot rwyntyn nhw. Felly, rhif 2, Churchville Chief Ambrosia, sydd yn y safle cyntaf yna. A maen nhw yn dod lawr nawr mewn i un llinell fawr o'n blaenau ni fan hyn. Ond wy'n credu mai fel hyn fydda nhw yn sefyll. Dwi'n meddwl bydd na newid. Andrew Dennison yn dod. Ati nhw unwaith eto, ac mae'n hapus. A dyna ni. Mae rhif 2 felly yn cipio'r dosbarth cyntaf heddi yn yr Holsteins i'r Heffrod Ifanc. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, ac am y tro, diolch i'r ddau ohonoch chi fyd. Wow.